umukuru w'igihugu yokumva amarira abanyagihugu. Ayo marira nayo ari kwinshi. Abo bana baheba amashure kubera ubukene bwabaye ndanse ni uburyo bwo kurira. Ivyo rero umukuru w'igihugu yotezwa kuvyumva. Amaze kuvyumva nuko yokora ibishoboka vyose bakarengera ivyiyumviro vy'umugambwe wiwe, agashira imbere ineza y'abarundi bose, agatunganya ibishoboka vyose kugira amahoro n'umutekano bigaruke mu Burundi, kugira abarundi bakura amaboko mu mpuzu, bakore bagwize itunga. Ivyo navyo ntibishoboka hatabonetse amahoro n'umutekano kuri bose. N'impunzi zahunze zigatahuka atawubarara ku mugono, hanyuma bakaja ku kivi c'ukubaka igihugu. Ivyo bidakozwe n'abifuza gufasha bizobagora cane mu gihe ata amahoro n'umutekano birangwa mu Burundi, mu gihe ata butungane buriho mu Burundi. Nta munyamahanga azozana imitahe mu Burundi azi neza ko ata butungane buriho, azi neza ko ata amahoro n'umutekano uriho mu Burundi. Nta mugwizatunga w'umunyamahanga azozana imitahe yiwe mu gihugu leta ishobora gufata ingingo bakamara indwi canke imisi bariko barasenga badepansa uburyo buke buriho, aho gukura amaboko mu mpuzu ngo bakore bubaka igihugu bateze imbere itunga. Ivyo vyose bitezwa guhinduka. Nibwo bwa Burundi bushasha abarundi bose bifuza, kugira amahoro n'umutekano arangwe mu gihugu cose. Ivyo bidakozwe ubukene buzoguma bwiyongerekana, abana bazoguma baba benshi baheba amashure nk'uko tubibona uno musi. Ivyo rero vyatezwa kumva abarongoye igihugu, bakamenya yuko abarundi bagowe, bakamenya yuko abarundi bakenye bashonje. Ivyo rero n'ibintu bibabaje. Yamarira y'abarundi barakwiye ko umukuru w'igihugu avyumva, agafata ingingo ruhasha yo gutuma ko abarundi bose ati ubu harageze yuko twicara hamwe tuganire, turondere amahoro n'umutekano, twige ingene twokubaka igihugu tugiteza imbere, kugira abavyeyi bose, imiryango, ubukene buri mu miryango bugabanuke, hanyuma abana bashobore kubandanya amashuri. Nta wundi muti. Twizeye yuko akamo duteye ababijejwe bazokumva bagafata ingingo ruhasha